Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơčĕ, dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi ruă ruê hăng tơlơi tơña kơ tơlơi hơdip gơmơi pô, laih wơ̆t kơ ană plơi pla ta, ră anai lu kơ tơlơi arăng pơrơmut. Yua dah abih bang bruă tơlơi hơdip mă, ruă ruê hăng tơlơi klă, laih dơ̆ng ngă hiam lu mơnuih hil. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih kơ anai, tui kâo lăng trang ih, Facebook ih, ƀôdah YouTube ih. Lu arăng mưč, arăng pơrơmut pơmă ih, tơlơi pơhiăp ih yua hơget hiư̆m pă lĕ, ƀing pơrơmut tơlơi anŭn, ƀing ană ƀuôn sang ta, ƀing mă bruă kơ ană Yuan tui ih ƀuh. Snăn, kâo ƀuh snăn mơh, phung anai ñu pia anŭn ñu kŭp kơ msĕ si đĭ dăp, dŏ kơ tlôn phung mơnê mduôn, mơnê mduôn, phung hđeh. Nao Yuan ñu lĕ anŭn phung anai anŭn rất là nguy hiểm. Ñu dùng âm mưu. Ñu núp sau lưng ñu pia người đàn bà. Ñu núp sau lưng ñu pia anŭn người già. Msĕ si ñu ngă Facebook, msĕ si ih luôn ƀuôn dăp anai. Ñu mă Facebook mă kơdri kơ. Pô mơ̆ anai mă kơdri kơ. Laih lu pô đăm lĕ sa ih luôn ƀuôn dăp lu pô. Tĕ ƀuh. Anai hranh anai. Anai hrah. Anai hrah anai dih. Ƀu djơ̆ dah. Phung anŭn phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Thành phần phản động, thành phần ñu pia anŭn lăt. Ñu pia anŭn chống chính quyền, ñu pia anŭn Đêga ta. Đêga ta. Phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, wơ̆t kơ Yuan, wơ̆t kơ Đê. Ñu dah ñu khĭn, ñu khĭn dah ôh. Ƀô̆ mơta ñu huĭ thâo thâo krăl bruă ñu ngă. Phung anai msĕ si miêu, kơ lĕ wĭt lĕ anai miêu, msĕ si miêu eh anai. Eh lĕ anai, ñu kuai ah. Eh lĕ ñu lŏm. Snăn ñu bruă ñu ngă anai, ƀuôn sang ta lăng anŭn. Lĕ anŭn mơak kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Thâo, ñu pia anŭn, rông ba ta mơ̆ mơ̆ ôh. Phung anai phung ñu pia anŭn. Phung čăm djai anăk Đêga ta, phung djai anai sĕ sĕ kâo anai. Yua kơ kâo čang ngă YouTube. Yua kơ kâo čang ngă Facebook. Khĭn dah tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua dah anŭn kâo ƀuh ƀuôn sang ƀlơ̆ hrơi ƀlơ̆ arăng tơjuă ƀlơ̆ sa arăng ngă sat. Kâo lăng čih čang bruă anŭn jing kâo phải lên tiếng. Kâo thâo yơh kâo lên tiếng anai. Lu kẻ thù kâo. Kẻ thù anŭn ñu pia anŭn jum dar kâo yơh. Đa phung anŭn ya mă ngă tị nạn mơ̆ mơh. Snăn čih čang bruă anŭn kâo ƀu huĭ, kâo huĭ sa kâo huĭ mơ̆n kâo hơdip anŭn kâo ƀu mơ̆ ru bruă ƀuôn sang ôh. Kâo ƀu hưn dah ôh. Msĕ si bruă Y Duen ñu ngă. Kâo hưn dah ôh bruă met wa ta đưm đă ră hlâo msĕ si Y Pham Êñuôl, lĕ ai khua Sên Sơkơp. Kơ ñu ngă bruă kơ anăk Đêga ta mơ̆ng hlâo anŭn. Si tơlơi ñu jing. Kâo huĭ, kâo huĭ sa tơlơi anŭn kâo ƀu huĭ ƀu mơ̆ cơ hội ôh. Snăn kâo jai dêh dŏ hơdip anai, jai dêh dŏ sah pral anai, jai dêh dŏ mơ̆ ai anai, dêh hưn dah bruă anăk Đêga ta. Brơi ñu pia anăk kơčô ta hrơi dêh ƀing ñu ƀuh. Anăk kơčô ta mrô anai ñu mơ̆ mơ̆ hưn dah ôh, mơ̆ mơ̆ bruă ñu mă lŏ ôh. Ñu anŭn nao hrăm dŏ sang hră kơnuk kơna anŭn ƀu ñu sŏ či, thâo krăl ôh. Đeh mrô anai đeh anăk kai đơr hăng ama, anăk dra đơr hăng anŭn. Yua hăt, yua drao, yua kơpê sai. Laih mơnê kơmê anŭn yua Facebook, Zalo, yua ngă răm ri, ƀuh dơr ôh bruă, bruă lŏn ala anăk Đêga ta anai. Kơnuk kơna plư nao kơdŏ, nao mŭñ, nao tổ chức lĕ anai lĕ dih hơ̆k kơdơ̆k nao. Anŭn yơh kâo lăng anŭn ƀlơ̆ hrơi, ƀlơ̆ tah jai anăk Đêga ta, hăng tơlơi phong tục tập quán anăk Đêga ta. Lŏn dăp ngư Đêga ta yơh, lĕ lŏn Yuan. Huĭ ƀu mơ̆ hrăm hră ôh lĕ mluk, hrăm hră sĕ ih Rơlan Lâm, hrăm hră sĕ tơ anai Y Lương, sĕ Y Thiếp, sĕ či Y Thông anŭn nao truh quốc tế, truh quốc hội, mluk mơ̆ anŭn. Si tơlơi mluk. Kơ yua dah anŭn sĕ si mă mŏk kăn, sĕ si điện thoại anai anŭn. Điện thoại anai anŭn. Kơ điện thoại chính hãng kơ anŭn, mĭ ma kơ keng anŭn. Drơi mơ̆ mơ̆ sa mơta sat ôh. Ƀiădah ruh hĕ anai, dưm hĕ mă mơkăn lŏ. Sĕ si tŭng thŭn. Đa đa nao hrăm trường. Hao môn vậy. Nao hrăm trường Đảng Cộng sản Việt Nam 8 năm, 10 năm, 7 năm, 5 năm. Kơ ñu sŏ kơ sĕ si ruh hĕ ƀu mă anŭn. Kơnơ̆ng lĕ, kơnơ̆ng lĕ ao anai, kơnơ̆ng ao đe đôč, anăn djuai ania đe čơ mă. Hlăm pơkŏ tơlơi mĭn Yuan ñu mă bruă kơ Yuan. Yuan mơ̆ trình độ văn hóa anŭn Yuan mă bruă kơ anăk kơčô ñu, ƀuôn sang ñu, djơ̆ anai. Ta mơ̆ trình độ văn hóa anŭn, anŭn, tơjuă Yuan dơ̆ng, tơjuă mĭ ma ta, tơjuă djuai ania ta, mă bruă kơ Yuan. Snăn kâo ƀuh anŭn, tơlơi anai anŭn, kâo dŏ ĭt pĭt ƀu mơdao ôh, huă sai ƀu man, đăm ia ƀu rô. Kâo dŏ kâo ƀuh bruă anai anŭn phải Yuan pia anŭn phải nói lên, phải lên tiếng. Bruă anai. Tơdah tơlơi huĭ kơ djai, tơlơi huĭ kơ arăng tơjuă ngă sat ăm djai drơi anŭn, tơlơi anŭn ñu mơ̆ mơ̆ jing ôh. Snăn ih luôn ƀuôn dăp, ñu Facebook, ñu bình luận kơ snei. Lo làm ăn cho em. Kâo laĭ anŭn anŭn. Si lo làm ăn cho em, ih ñu laĭ čang ngă, ñu ngă čang čăm, đe ta čăm, čang sĕ si brơi mơdih mă ih jui. Anai Jui lĕ mă pŭč anŭn 1 mông krah guah. Yuan pia 1 giờ 30 sáng. Anŭn či pia thái độ anŭn bắt cóc anŭn. Drơi ta kret mơ̆n. Ta thâo ta kret mơ̆n. Si thâo kret. Anŭn, mă pŭč lĕ anŭn. Ơ, mă lư, ơ, mă sơn. Mơi mơ̆ sap ê ô anai ñu lĕ. Yua dah ñu mơ̆ lĕ anŭn ôh ayŏng amai adơi. Yua dah kơnuk kơna Yuan taih kơ lah tơkai kơ khuă hĭ tơngan khuă mơ̆n lah. Snăn. Gŭ kơ blŭ jing. Brơi kơ anŭn hngah. Lăm čih čang klăp kơ pap mơ̆. Ê ƀuh kơnuk kơna cộng sản ñu ngă Đêga ta. Snăn ñu ngă. Anŭn lu pô tui mơ̆n. Anŭn kâo ƀu hmâo yơh anai, kâo nă kâo Facebook kâo lĕ tui mơ̆n. Lĕ YouTube kâo lĕ mơ̆n. Ƀu hmâo Y Duen hăng Rơlan Lâm anai. Hơdră êlan Rơlan Lâm anai nao ñu duah ƀing mdjai. Duah tơlơi soh kơčŏt hơdră anăk Đêga drơi. Kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, čang kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ƀing mdjai, ƀing rai anăk Đêga drơi đôč. Pơ hơdră Y Duen, ñu brơi ƀôn sang drơi mơ̆ng tơlơi hơdip mơda, čang brơi nao tơ quốc tế, nao ƀing mtlaih anăk Đêga ta, kâo mă wĭt lŏn ala ta, hơdră Y Duen anŭn. Tơlơi mơ̆ trình độ anŭn hă, trình độ anŭn ñu pia anŭn ai mang đôč. Trình độ anŭn. Hrăm ai mang kơ. Jăk hĭn mơ̆ hrăm samai anai mơ̆. Snăn arăng mưč Y Duen kơ. Mơ̆ hrăm ră mơar, ƀiădah Y Duen mơ̆ hrăm mơar ôh, ƀiădah ñu thâo săng, thâo hluh kơ bruă anăk Đêga. Anŭn ƀôn sang ta tui mơ̆ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tŭ săp Y Duen ôh, tŭ săp pô anai pô adih ôh. Tŭ săp kơnuk kơna cộng sản bĕ ih. Hrơi adih anai ih dŏ ih mơ̆ ƀơ̆ng. Ih anai mơ̆ ƀơ̆ng lŏn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ƀu mơ̆ ôh kơ anai. Mơ̆ lĕ lah, yua yơh. Lŏn jik bruă ngă hma mơ̆ ôh. Anăk kơčô ih hrơi adih lah, ih ƀuh lah. Anŭn kơ ih ƀuh yơh. Anai Yuan lĕ đời cha ăn mặn đời con khát nước anai. Yua lah. Čih čang bruă ih ngă anai ngă kơ ih pô ôh, ih ngă kơ anăk ih. Ih mă bruă tơk lăm tơm, ih ngoh duam tơm tŏk drak tơl ruă duam djai ih anŭn. Hơlĕ gir kơ mơ̆ anăk ih, gir kơ anăk čô ih. Snăn mơ̆ bruă. Mơi čang ngă anai, čang hưn dah anai, čang brơi mơ̆ hrơi adih, anăk čô drơi. Mơ̆ djŏ kơ drơi mơ̆ kơ mơi ôh. Pơ bruă Rơlan Lâm ngă anai, ñu ngă kơ ƀôn sang hă, ñu ngă kơ gia đình ñu đôč. Ñu mơ̆ prăk mlan, ñu čem anăk ñu. Ñu mơ̆ prăk arăng khen thưởng, ñu tơjuă ngă sat, arăng brơi čem mơ̆ anăk ñu. Arăng brơi dêh ngă pơ̆k sang kơ ñu. Tơ ƀôn sang drơi mơ̆ mơ̆ klem drŏng tăp đơr mơ̆ mơ̆. Snăn kâo laĭ kơ anai. Yua lah. Tui si ih ƀuh, si ih ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih kơ tơlơi kơ anai mơ̆ sơn tă ruă ruê kơ tơlơi ta ƀuh klă. Tui tơlơi ră anai ñu čem ană, ñu čem mơ̆ ñu. Bơ ană ñu prŏng ră kơ ti lŏn ñu nao. Mơ̆ mơ̆. Mơ̆ mơ̆ lah. Anŭn yơh ră anai ta ƀuh laih. Rơnŭk ama ñu ƀơ̆ng hiam ñăm klă yơh. Ană ñu dơi hơduñ djah kăn mơ̆ lơi. Yua lĕ, ană ñu čơčô ñu anai. Ră anai ayŏng adơi amĭ ama kơnung djuai ñu ngă hlŭn abih. Tui gah anih kring Plei Ku anai kâo ƀuh lĕ, ƀing ană ƀôn sang ta lĕ. Ñu gah plei Čuêt, plei Pă Pêt anŭn, laih dơ̆ng plei Klông anŭn, laih plei Gri anŭn, Bang Hai anŭn. Hơnai lĕ ƀing tha tha lah, 40 thŭn, 50 thŭn, yua duñ kơdung băk kơdung yơh. Yua duñ djah tui lŏn met wa. Yuan lĕ anai, Yuan lĕ, tơlơi Yuan ñu tui snei. Không ai giàu ba họ. Không ai khó ba đời. Yua lah. Snăn Rơlan Lâm, ñu mă bruă ñu pia anŭn giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Y Thiếp mă bruă giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk. Laih anŭn Y Lương mă bruă wơ̆t Y Thông. Không ai giàu ba họ, không ai khó ba đời. Ih kăp lăng hrơi adih. Ană kơčô ih hrơi adih, wa ih dŭng mơta, kĕ kơ ană pơ công an, kơ jơ̆ng, kơ ngă lăng, ñu pia anŭn bruă kơnuk kơna Đêga mơ̆ lŏn čar kơ dih, lăng bĕ. Yua mơsĕ tơ anŭn yơh, ih ƀuh tơlơi mlŭk tơ ñu lĕ, dah ta ƀu ñik ñik hĭ mơ̆. Ri pơtă ană pơthai anai ñu ri Rơlan Lâm. Ñu lĕ kâo công an tỉnh ñu lĕ. Prŏng, khua prŏng ñu lĕ. Khua prŏng yơh. Samơ̆ khua prŏng ñu lĕ, ñu ri hiăp pơtă lĕ, ih klĕ ƀơi plei pla dih ñu lĕ. Tui hloi ih kiăng ñao ñao ñu lĕ. Hiư̆m pă. Tha čô mơnuih ngă khua pơtô ană ƀôn sang kiăng ñao hă? Yua lah. Anŭn yơh ta ƀuh. Tơlơi mlŭk kơ ñu. Tơdah ñu ră anai, ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih klĕ yơh, ih plih tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng arăng djru brơi ih. Gơ̆t ih kơƀah mơni pơ tlôn dih. Arăng djru khả năng ih. Tơ anŭn kah, anai mơ̆ng pao, biă anŭn tơlơi ñao. Mơ̆ng ñao dơ̆ng răm anŭn. Či thâo mơ̆ bruă mă. Ƀiă dua. Kâo tơlơi anai. Bruă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, bruă anăk Đêga, nah phao kơtuang dua sa Ea Tiêu hăng Ea Ktur anŭn. Pơ lĕ Y Thiếp giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk. Pơ Y Rơlan Lâm lĕ giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Ti ih ƀu bao che ƀă. Ih bao che čơ, anŭn bruă ñu ngă, ñu čang mă wĭt lŏn ala ñu. Yuan tơjuă čơ ngă sat ih ƀu mă. Lu Yuan mơ̆ mơ̆n anŭn. Tơ krah Ƀuôn Thuột, tơ krah Gia Lai, tơ krah Kon Tum, tơ anŭn lu Yuan mơ̆. Pơ mơ̆. Mơ̆ ôh, kơ thâo mă yap mă ƀing gơ̆ khủng bố. Nguyên nhân lý do mơ̆ng pă tơlơi pơtuh pơphao. Ñu ƀu ĕp ƀut anŭn, ƀu yơh. Anŭn lah. Ñu ƀu anŭn. Yua anŭn yơh. Ƀing phung anŭn nă, Ƀu hmâo trình độ ôh, ñu dưi Yuan pia hy sinh kơ ƀôn sang, hy sinh kơ ană mơnuih ta hrơi tơi. Pơ đơlan lăm, pơ Y Thiếp anŭn kơ an tỉnh anai dih anŭn, si ngă ñu ngă. Ñu ƀu hmâo hy sinh ôh. Ñu ƀu hmâo săn asei mlei ñu kơ yua ƀôn sang ôh. Ñu săn asei mlei ñu kơ tơlơi hriăm đôč, ñu gir ư an gir hriăm. Laih ñu truh ngă khua anŭn, ñu tơjuă ngă sat ƀôn sang kơ. Ñu čang hmâo prăk mlan, čang hmâo prăk thưởng đôč kơ anai. Bruă ñu anŭn. Yua anŭn ñu kơ dih anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp Yuan pia tương lai anŭn lĕ tơ kơ ƀuh ƀing ñu anŭn djai tơ hmâo pơsat ôh. Yua kơ tơ hmâo pơsat lĕ, ƀu hmâo anăn ƀing ñu, ană biă ñu anŭn anăn ñu gŭt djă lĕ. Yua kơ ƀing čô ñu anŭn lĕ. Amĭ ama mlŭk, ơi yă mlŭk anŭn ñu lĕ. Anŏ ñu djai anŭn arăng kăn lăng lăm mơ̆. Kơ dih kơ anai, ta lĕ tơnta anai kơ dih anŭn. Mơ̆ lŏn čar, tơ anŏ ñu ta anŏ klơ̆ng sat hă kơ anai. Ta čang, ta klei mă sat hă, anŏ ñu anŭn. Čang ôh. Tơ anŭn ayŏng adơi ah. Brơi ñu anŭn lăm Hà Nội ñu dih. Ñu tui Hà Nội, brơi lăm Hà Nội. Hà Nội kăn brơi lĕ lŏn Hà Nội Yuan kơ lu kơ lĕ tơ lŏn kơ dŏ lăm. Anŭn ta lĕ anŭn. Kơ dih anŭn tơdah ñu djai ta wĭt anŭn. Ta čoh, ta mă tơ mŭk mŭk kơ sat yơh. Anŭn čang. Ƀing ñu anŭn dŏ mơ̆n pơmrơ̆k nah Jrai lĕ. Mơ̆n pơmrơ̆k dŏ lŏn ană Đêga, djai lŏn Đêga, ƀâo brŭ. Mŭk kơ sat ñu. Anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai bơni ƀôn sang ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun hlơi mă bruă kơ ană Yuan, brơi ih thâo plih, brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn mă bruă kơ ană čô ih pô lu yôm. Tui kơmơi pô anai khă dah ră anai mơi pơtô mlŭk mgu tơ mơ̆. Samơ̆ mơi hŏk mơak mơi dưi hluh kơ bruă lŏn čar. Ană čô mơi kơnung djuai plei pla mơi, kơ thâo kơnuk kơna Yuan ñu hil kơmơi. Hmâo ƀing mơnuih ƀun rin mơsĕ kơmơi anai čang tơlơi kơmơi blŭ anai. Ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t dŏ ƀơi Mi, wơ̆t dŏ lŏn čar tơpơngư anai. Anŏ tơlơi mơdah dŏ ayŏng adơi kơ anai hmâo ƀiă ôh lăng. 1000, 2000, 3000 dih lăng mĕt wa. Dŏ tơlơi pơhiăp anai. Anai ñu ƀing công an Yuan anai lăng lăng trang an ninh hmâo mơ̆. Hmâo, ñu lăng theo dõi lĕ. Kơ lĕ ƀing an ninh hiăp bơni đảng ñu anŭn. 1000 ƀu hmâo ôh, 200 kăn hmâo lĕ lah. Ih lăng wĕ, an ninh trật tự anŭn. Tơdah mơi hmâo prăk, mơi tlă, ta tlă anŭn teh tlan. Mơi hmâo prăk. Mơ̆ng anai hlâo mơjưh mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp yơh, mơ̆ng mơ̆ng mơdah dơ̆ng. Bơni ră ƀă anih ră ƀă.